jonga phakathi kakhulu sizojonga into eziyi-2 nje esiye sizijonge thina singabantu abaninzi phaa kwi-budget. Eyokuqala jonga under i-revenue, but phaa kwi-revenue sawufocusa kwinto ye-tax. Sizawujonga phaa la tax ethini uyijonga kakhulu kuthiwa yi-excess taxes, which is i-sin tax. Lena ke itsala kwi-tobacco nakwi-alcohol. So ijonga uba yona inyuke yathini na or yehle yathini na, but ayivamisanga uba yehle. Amaxesha amaninzi yathini iyonyuka. So uthe phaya ke Mr. Godongwane phaya, la tax ye-sin tax iyenyuka, abakwazi ukuyi-avoida uba mayingenyuki. Bathi ke phaya i-tax on i-20 pack of i-cigarette iyenyuka from 22 rand 81 cent to 23 rand 58 cent. Then inyuke nayo i-tax ye-tobacco, which is phaya i-pipe tobacco.